Shvngbe kaq svng pà mvrá dini tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 28 tut 8 cì kèní 15 cì høq íe. Wekvt angní mvzè nø svre gø svre nø dvbù gø vtv́ng kèní dvbù sórí koqcv́nrì svng wekà dvtv̄nlv́m dvpvt dvgv̀m rvgaq kèní cv̄ncv̄n vtv́ng nø kulv̀ngá mì. Ku Yesuí angní mvzè svng vhø̄má nà nø angní svng pà mvrà a lòe. Wekvt angníí anghí svng kø̀mzøp mò nø kø̀mngupshì nòòe. Yesuí angní svng mèsvreshìni ngà vnvm vchvngrì svng Galili rvgaq svng nàtv́ngv̄mnøng weyv́ng angmaqí ngà svng èyv̀ng longe èvl bǿshò a lòe. Angní mvzè wedø dìá mì dvgvp dvgv̀m vcúngshú celsèrì tiqmaq gø wamà svng vtv́ng ráì nø weyv́ng kadødø íá mì we tvràrì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtáòe. Wekvt shaqré shatvngrì dvkǿmshìvp nìnø vrùng dvngì celsèrì svng gv̀msùng mème zíò nø dvkv́mò we nø namaq yadø èshø̀nnøng nøngmaq yøpì dvgvp Yesu koqcv́nrì di nø vnvl kø bǿà wa mòng èshø̀nnøng a lòe. Kà yalùng gv̀mzø̀í laq tá bǿà nìnø namaq svng tuqlv́m dvpvt nøngmaqí ang svng nímdv́ngìe a lòe. Wekvt celsèrì nø gv̀msùng lùng tvpshì nø angmaq svng shvngøt bǿà dø tiqdvchá wáshìe. Wedø í yv́ng kèní Yuda vsvngrì dvhø̀ taq yakaq nø dèni høq wedøni shǿn dv̀ng wae. Dèni mòngkà taq vkàngpè Yesu zunná mì we dv̀ng svng mvdò vní mvdò taqkèní shá lúnshì we íe. Svmaré mvdòrì nø vkàngpè Yesuò lv̀mboqrì kaq svng dvbù sórí kulv̀ngá mì taq sórí nò nìgø dvgá tiq mvdò dvgv̀m vshúngshú cel mvdòrì nø shvre weí shvrúngshú vjìrì svng shø̀nòe. Sháò taq sórí chapdvp máshì we nø Yesu vnvl lòng svng ang koqcv́nrìí kø bǿà wa nø shv̀ngkà mvgvm dvkv́mò lòng íe. Shvrúngshú vjìrìí pàrvt vyá dvzv́ròe má wani nv̀mlat tiq mvtú taq vkàngpè Yesu nø shì yv́ng kèní zunná mì lòng svng màtōò rvt íe. Vní kà wakà taq nø vsvngrìí zunná mì we Yesu mèpvng cánì nìnø angmaq shø̀nkàrì svng vtoshì lúnlv́m mø̀í vsvngrì mvdv̀m øp mvyǿ we vmíng vkvng mvdønglv́m lòng svng shvre rvt íe. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchvng ma dìngmvn lòng svng shø̀n lúnlv́m rvt dvzaqshì laq lúnì. Mòngkà ètánøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀mv̀nnøng.